Lelo kwenye Voice Box tafuna tubweretsereni mawu abambo Bon Kalindo the DC president bungwe la Malawi First the People First iwo angufuna kampapo nkhani yokhudzana ndi mashini a smartmatic amene tubungwe lonse zisankho kuno ku Malawi la Malawi Electoral Commission kapena kuti imeki likufuna kugwiritsa ntchito pa zisankho za 2025. Bon Kalindo akuti yayi mashini a smartmatic kapena kuti zisankho za 2025 zimenezi sizisankho chifukwa kuti akuluakulu kuntundako apangana kale zochita. Ndende limodzi pano pa Voice Box ndikuti Bon Kalindo akuti bwanji pa nkhani yokhudzana ndi machine as mathematic komanso zisankho zimene zikubwera mu 2025. Tikamaliza chonde musaiwale kuyika maganizo anu in the comment section below kuti kodi zimene alankhula Bon Kalindozi mugwirizana nazo kapena simugwirizana nazo, mutiuza in the comment section below pano pa Voice Box. Ndidanena masiku apitawo koma mwina anthu ambiri sadakhulupirire kunena kuti msonkhano umene akuyitanisa ameki ndi raba stampu chabe, agwirizana kale ndi anzawo manjanjawidi amene chidwi chawo chili pa ndalama koma osakhala kukonza mavuto a Malawi. Ndinakuwuzani kunena kuti msonkhano umene agwirizana kuti ayitanise anthu amene amatchedwa ma stakeholders kuti akawabwatike nalo bodza kunena kuti si mathematic si machini obera koma ni machini ochitira register, ndipo 2025 azagwirisa ntchito manyo koma lili bodza leneleni. Mwaziona zija ndinkanena so kairo tili ndi anthu amene amaoneka ngati ndi opemphera koma ali afiti enieni amene chidwi chawo changokhala pa ndalama, ukamaona ngati ndi opemphera kumatchuka kuti ndi mabishopu, kumatchuka kuti ndi azibusa olalikira osiyanasiyana, maprofeti, koma cholinga chawo chili chofuna ndalama. Mwaziona lero asogoleri athu amene anayenera kuti ateteze ziko lino akuoneka ngati iwo chidwi choteteza ziko kupanso kuteteza munthu osauka alibe. Chidwi chawo chili pa ndalama. Musanamizidwe ya Malawi, chisankho cha 2025 si chisankho koma apangana kale zochita, ndipo musayembekezere kuti kuzakhala zabwino chifukwa panopa mukapita m'makwalalamu muona kuti a MCP atanganidwa kumagula zovotera zimene zijazo akukavoteratu kale kwa aliyense amene akugudwa ndi chovotera chake pa mtengo wa 1000 akuchitengeratu kapena uziwe kuti ukuvoteratu. Choncho wamkulu wa meki musanamize anthu kunena kuti machini amene ajawo sadzagwira ntchito. Tikunena pano machini amene wawa ovotera si matematiki, ili kudowa imene ikutenga manetiweki ochokera ku Ntchisi, ochokera ku Salima, ochokera ku Nkhotakota, ochokera mudowamo, ndipo anthu akuvoteratu. Machini amenewa ali nyumba ya munthu ina wa business kudowako. Choncho mukamanamizana kunena kuti aye machini amenewa sitizagwirisa ntchito, ndipo inu anthu opemphera ndikumayikiramo ndemanga, ma CSOs ena ma leaders mwalandira kale ndalama. Ndimangoyimba m'manja kumanena kuti ziko ili silizatheka, ndipo Mulungu anayenera ziko ili aliyendere mwapaderadera chifukwa ndi ziko limene limaoneka kuti ndilaling'ono koma zochitika zake za muzikomo ndi zazikulu. Ziko limene limaoneka ngati ndilosauka koma atsogoleri ake ndi olemera kwambiri kuposanso anthu aku America. Ziko limene limazaoneka ngati ndilopempha koma mkatikatimo silimaoneka ngatinso ndilopempha iyayi. Choncho ndikufuna Amalawi panakali panopa nthawi yakwana yokuti muzidalire nokha. Iyi si nthawi yokuti muzidalira anthu andale, muzidalira anthu opemphera chifukwa anthu opempherawo ankapemphera kale. Panopa anthu onse opemphera amene tingawadalire, amene tikhoza kumana kuti amene wawo akhoza kutipasa pemphero kapena kutipempherera kuti ziko liyende bwino ndi amene akulandira ndalamawa. Kutero dzulo lija ambiri amene anapita ku stakeholders meeting ya meki alandira kale ma billions
kuwaona amene avaliramo kumanena kuti munthu amene idi ni munthu wopemphera koma walandira kale mabiliyons kaye anthu ena amene amatchedwa kuti ma CSOs alandira kale mabiliyoni kutero kwa amapita kumene kuchako atapanga kale ma meeting yawo okuti akapusise Amalawi. Choncho muziwe Amalawi kunena kuti mukuyenera muzidalire nokha ndipo musamukhulupirire mayi ameneyi ngati akufika saizi omanena kuti ineyo sinengachite resign muziwe kuti waponda mwala ndipo zimene akupanga zija sikuti akupanga tu ndi iyeyo pali anthu ena amene akuoneka ngati ndi a innocent abisala kumphanga uko akungomuuza mayi uja zochita. So kairo tili ndi a opposition makawazi okhaokha amene akulephera kupanga manuva ndi cholinga kuti anthu muziko munomo achite demonstrate ati akuopa kunena kuti akamapanga demonstrate iwowo anthu anena kuti akuderera MCP. Kodi iyeyo wa MCP nthawi ija akapanga iye mademo muja samakudererani? Vuto la ifeyo asogoleri ndi limene lolo tili ni mantha kwambiri kutero kwena asogoleri ena osusa akuopa kumangidwa. Ziko ili silili bwino si matematiki iyi iphesa anthu a Malawi. Iyi inali nthawi yonena kuti inuyo a opposition mutengepo gawo lalikulu koma mukamanena kuti azinena kuti ife tikuwaderera ndiye ifeyo tikupanga nsanje ndi boma lawo muthera momo mmene mungathemo. Mayi amene anayenera kumpangira mademo anyo kuti achoke pampando pamenepo komanso osakhala kuti angochoka iyaye koma nkhani ya si matematiki isadzagwire ntchito. Izi tutakhala tikukuuzani time and again koma simukufuna kumva. Ngati machini awa muti muwalolere mulolere bodza lawo limene akunenalo mulikhulupirire siku lina muzandikumbukira ino a opposition mukamanena kuti ifeyo tikachita demonstrate ndiye kuti mwina azatitenga ife ngati tikuderera. Iye uja amapanga demonstration kumathamanga deire ndiponso amachita kuswa zinthu kumaswa zinthu za anthu ndimene anatengera tu bomali. Ndiye inu mukakhala ndikumagona ndikumakhulupirira nthawi ino siyokhulupirirana nthawi ino mukhulupirire zimene tikukuuzanizi chifukwa mukadalira apaki onse anagudwa mukadalira masinodi a Livingstone ya Blantyre Nkhoma onse anagudwa onse opemphera mukadalira ma CSOs mukungozitayisa nthawi yanu. Anthu amasinodi amene wa ankaima pa chilungamo kale ndikumadziwa kuti Livingstone ya sinodi ikangolankhula ndi zeni Blantyre sinodi ikangolankhula ndi zeni lero ndi awa Blantyre sinodi akulemba kalata yomanena kuti aboma likuchita bwino likupanga zitukuko zake ziti ati kumaliyamikira boma kuti boma la Chakwera likupanga misewu komanso lakhazikitsa commission of inquiry ya Malemu Chilima. Zinthu zokuti zikuchita kuziwikiratu kuti ndi script achita kukonza ndipo mukachemerere misewu yake yopasidwayo ndalama zochokera ku China ili ndiye muzikachemerera mungoziwikiratu kuti ndinu anthu a corrupt munachitidwa corrupted kale. Mabishop akatolika mulipe basi kumatafuna ndalama zanu. Anthu ankakudalirani kale kuti bishop wakatolika akaima ndiye amayima zeni koma lero likulizi mabishop aja anthu kumalawi kuno masiku anowa asogoza ndalama ndipo ino anthu osauka mukuyenera mupemphere kwa Mulungu wanu kuti Mulungu aliyendere ziko ili mwapaderadera. Zikanatheka kuti ziko limathesedwa ndikuliyambiranso kawiri Malawi anayenera kuyithesa Mulungu alipukute ziko limene lili alinyenye ayambirenso ziko lina chifukwa kumene kukupita kundiye kuti anthu azichita kufa ndipo ayamba kale kufa anthu ni njala ndi imene ziko lili kuyendera. So ngati anthu akufa panopa kuli bwanji kukubweraku kulibwereza ziko ili kapena usogoleri uku ubwereza Amalawi muziwe kuti tikhala pa mavuto koopsa. Zipani zimene timadalira asogoleri amene mmadalira kuti mwina akhonza kuchita tik ndi amene akupanga manthawa
So asogoleri akuno sanga pange mademo, asogoleri akuno sanga pange mademo, amadalira ma supporters. Kutereko ngati mademo angatheke, azapiteko ni ma supporters. Koma asogoleri akuno ndi amantha kwambiri makawadzi. Kutereko amaopa unyolo, kulowa mundende 5 minutes akhoza kukomoka ma BP nkati. Koma ziko ili laonongeka kwambiri, tapitani muzipatala mukaone. Mapatient kumene amachita kumamenyedwa mapatient kuwauza kuti tiyeni mukagule mankhwala ku pharmacy. Njala amene ili padakali panopa, fetereza amene kulibe, zonse zinasokonekera kuno ku Malawi. Choncho ndafuna ndikuziwiseni a Malawi kunena kuti zija ndinkakuuza na zija ndi zimenezi ameki aja apangana kale, ndipo palibenso kusintha iyayi. Ngati sitiyima ife nji a Malawi ndikugwirizana ndikupanga mademo okuti machini amene wa achoke, chifukwa tunkhani ndikuchosa kwa machini, komanso anthu amene alephera kulembesa cha NRB alembese. Tikunena pano ku NRB kuli azungu aku Israeli. Ndiye ndikumadabwa kuti kodi azunguwa mu ofesi mwakupanga mochani, chifukwa izitu ndizanzika. Ndiye nzungu ndi nzika ya ziko lino. Tapita ni ku NRB kuli Longwe, mukaone anthu aku Israeli ali kumeneku. Tapita ni madera ngati aku Nchinji, aku Dowa, aku Salima, anthu akuchita kumagulidwa chovotera chijacho ndikumapasidwa ma 1000, kugulisa ufulu ndi 1000, kugulisa sogolo lanu la ana anu ndi 1000. Ena akumagulisa sogolo ndi neti eni mosquito net, kunamizidwa kunena kuti atiyeni mukalandire maneti koma mbwerese chanzika. Nditu anthu ena amene swali pa sogolo kulipha ziko lindiwo ndi mafumu amene akusogolera kuti azilembesa anthu, azitenga zolembesazo ndikumapita nazo kutiko, ndikumapita nazo kwa DC. Lero lya anapero ntali manja akakunamizeni ma stakeholders kunena kuti machini amene wawa ndiongochita ya register paujeni pali register. Machini amene paujeni pa center panopo pali register. Nanga wapeza pa center poso anthu akukanizidwa kulembesedwa. Musapusisidwe a Malawi zisankho izizi ngati simusamala, zisankho izi zizakhala zongodusamo chabe. Chifukwa anthu ambiri sazavota, chifukwa wani alibe access yokalembesa, akukanizidwa. Kutereko zija anagamula akhoti zija kuti azikalembesa maderamu, zimeja sizinatheke pena paliponse, zipangizo zokulibe, akungopezeka mu cholinga kuti azioneka ngati akulembesa, koma kuli phwando. Tapitani ku Nchinji wa Nchinjiwu, pawaliranji pasogolopo mukaone zimene akupanga minister wakumeneko. Minister wakumeneko waku Nchinji akumachita kumagula anthu kumayenda mudowa mu anthu kumayenda munkhotakota mujeni mu Kasungumu, anthu akumachita kumagula chija chovotera ja ndi 1000. Ndiye wina chazika kunamizani kuti chimenecho si ati machini amene si obera zisankho, koma machini amene ndi machini ochitira register. Muzalira opposition, muzalira. Ena awa ndi awa akukangana ku UTM wa. Ena apanga convention, ena akunena kuti convention imene siyolondola. Tafuna ndikuuzeni mzimu wa chilima ukuyenera uuse mutendere. Musavutise mzimu wa chilima. Ngati simukuchifuna chipani cha UTM chonose muchisiye. Ndipo ndifuna ndikukumbuseni kunena kuti ainyaketu a UTM eni amene anayambisa UTM kuli Alan Ngumuya, tikapena tingonena kuti pa number 1 pa Mai Mutharika. Kalista Mutharika ndi amene anayambisa UTM. Atabwera Kalista Mutharika ndikumakanena kuti ndikufuna chipani chinizomvekatu. Atabwera Boni Kalindo kunena kuti chipani chinizomvekatu. Atabwera Alan Ngumuya amene wazunzika koopsa konkuno ku Malawi ndi boma ilili la MCP ndizomvekatu. Atabwera Ngalande ndizomveka amene wanda amene anayambisa UTM. Wina ajasa kunamizeni. Choncho ineyo ndikupempha panopa kunena kuti ngati UTM imwatopa nayo, chonde mukaibweze kwa inyaka anayambisa kapena mukaibweze kwa akubanja.
chifukwa musamakangane munthu wamwalira mu Juni momu sipanathe chaka koma basi we ena agule ma uniform apase anthu ena ndipo uyu kansala wa kundilande wapanga chiganizo chopita ku khoti kupempha maloya kuti ayambe kuchita protect makalazi a UTM. Ndamuthokoza kwambiri Baraba, ndikukuthokoza ndipo iwedi ukuyenera kukhala msogoleri weniweni chifukwa zimene zikuchitikazi ndi zinthu zodabwisa kwambiri. Ena alephera ku convention akukana kuti atiyo sanalephere chifukwa convention yachitika kumene kuchako chimene mmatulukira ndi chani. Ndikunena atu ino amene mwayambisa system yokhala ngati kwapangidwa fertilizer wina wa Nyuwani 26 22 21 fertilizer wa Nyuwani chifukwa mavoti achatu ndi NPK itu NPK 26 22 21 mavoti ajasana ulusidwe mambo sunathe inu kutuluka kusonza kuti mmafuna mutawina muli inuyo. Lucius Banda anayimba kunena kuti takumana tokatoka ajera mapeto ake anatola odusa chikwama lero tu mulendo uja amene sanathe 6 manzi ndi uyu watola chikwama nkhope zonse za UTM zonse zimene zinayambisa chipani asalamo ndi awiri basi onse anyuwani Makoni ndi Kalonga ndi amene asala koma onse anapita anzathu odusa ndi amene atola chikwama chifukwa chajera choncho. Iniyo ngati muchipani chisimu kuchifuna mukachibweze kubanja mzimu wa BN use mumtendere. Ndizomvesa chisoni kuti lero muzikangana mmakoti kutero kwa ena atafuna aitanisenso convention ina. UTM ndi anthu omvesa chisoni kwambiri. Ndi chifukwa chake pazana nanena kuti ino akubanja you need to take control kuno ndi ku Malawi. Musaone a UDF aja amanena kuti chipani chinchawo sikuti ndi opusa. Musaone a DPP aja akamati chipani ndi chawo si opusa. A Ford akamati chipani ndi chawo si opusa. Inu mukaendera chizungu UTM yathera pompo. Ndafuna ndikuuzeni zimenezi. So ngati mwatopa nayo UTM ngati simukuifuna chonde musazunguzi ya Malawi kumasokoneza anthu ndikumakagula ma uniform kumaveka anthu a MCP ndikumati ndi a UTM. Iyayi inuyonso ngati mwalephera munde simukufuna kuvomereza simukufuna kugwira ntchito ndi mulendoyo amene podusa ongotola kachikwama kache ka UTM. Siyani chipani chokubanja kapena muchibweze kwangu muya Kalista Mutalika kapena Boni Kalindo chifukwa ndi amene akhoza kuima ndikumachita kiremu. Boni Kalindo the DC mwana uupsya kwambiri the most deadly and dangerous child from Njeza Village TM Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.